Berkenaan dengan rasa malu ini, tuan-tuan, apabila kita merasakan Muhaimin, Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengawasi dan memantau kita, yang paling penting adalah, kalau tadi malu kepada Allah setiap saat, dalam toilet pun malu, ini tingkatan tinggi lah, tuan-tuan. Kita mungkin belum sampai ke derajat itu. Ini derajat kalau kita boleh sampai, maknanya ini derajat yang sangat tinggi sekali, dan menunjukkan kita sangat terhormat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sangat terhormat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak sampai ke derajat itu, tak apa. Kita kepada derajat biasa-biasa saja. Dan derajat biasa-biasa adalah kita malu apabila kita melakukan maksiat. Ini yang derajat biasa-biasa. Kalau sampai melaksanakan maksiat pun kita tak malu, tak tahu lagi lah malu apa lagi yang dia punya. Apabila seorang merasakan pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia akan merasa bahwa apabila melakukan maksiat, ya Allah, malunya kita. Allah nampak, seolah-olah kalau kita tahu saja, tuan-tuan, kita ingat selalu berada di kalangan orang-orang baik, lalu kemudian kita melakukan kesalahan, melakukan maksiat, dan diketahui oleh geng baik kita. Apa kira-kira komen dia orang? Allah, bulan, aku ingat awak orang baik, saya ingat awak hebat, ternyata melakukan perkara ini, malu kita. Apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memperhatikan dan menjaga kita sejak kita sebelum lahir lagi, mengawasi kita dengan penuh kasih sayang, lalu nampak kita melakukan maksiat. Allah sangat-sangat kecewa kepada kita. Allah sangat kecewa, tuan-tuan. Allah ingin agar kita selalu dekat dengannya, macam seorang ibu yang selalu ingin selalu bersama anak-anaknya. Tapi apabila kita melakukan maksiat, seolah-olah kita macam budak yang derhaka kepada ibu bapanya. Apabila seorang anak melakukan kederhakaan, membantah ucapan ibu bapanya, dia yang merugi, dia yang sengsara, tapi ibu pun ikut merasa kecewa. Begitu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila Allah nak kita selalu bersamanya, Allah nak kita selalu berada dalam rahmat dan pengampunannya, tiba-tiba kita melanggar perintah Allah, kita menentang perintah Allah, kekecewaan. Allah sangat kecewa dengan kita. Nampak macam justru Allah suruh kita tubu ila Allah, kembali kepada Allah. Jom kembali, perintah kembali, taubat kepada Allah. Taubat maknanya adalah kita sudah menjauh, kembali lagi. Allah nak menyambut kita. Dalam hadis juga dikatakan Allah sangat-sangat bergembira apabila seorang hamba yang selama ini jauh daripada Allah kemudian bertaubat. Allah sangat bergembira lebih daripada kegembiraan kita tak jumpa dengan kawan lama kita, baru sekarang jumpa. Kita nak raya ni, tuan-tuan, ada orang yang ke 10 tahun misalkan tak pernah jumpa dengan adik-beradiknya, kemudian jumpa kembali, apa perasaannya? Ada program kan, titian kasih ya, perasaan macam menangis, sampai menangis bahagia nak jumpa sekali kembali orang yang selama ini tidak jumpa. Allah juga sangat-sangat bahagia dan gembira apabila seorang hamba kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, ada sebuah kisah yang berlaku di Syria berkenaan dengan pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan malu apabila melakukan maksiat. Benar-benar berlaku di Syria. Saya rasa dalam tahun 1940-an atau 20-an. Ada seorang laki-laki pelajar agama bernama Sulaim As-Suyuti. Beliau berasal daripada Mesir, lalu datang ke Syria untuk belajar daripada para ulama. Tak ada keluarga sama sekali, tak ada kenalan sama sekali. Namun begitu apabila sampai di Syria, jumpa dengan seorang syekh izinkan dia duduk di sebuah masjid, namanya Masjid At-Taubah. Masih ada sekarang. Saya pun sering datang ke Masjid Taubah untuk mengaji pada satu ketika dahulu. Dia duduk di masjid tersebut At-Taubah sebagai seorang pelajar menuntut ilmu. Dari dulu sampai sekarang sama, pelajar agama kita nih tak punya duit.
Beza dengan pelajar ya ilmu-ilmu yang lain di luar negara. Siang ya. Kalau tuan-tuan punya duit lebih, bagilah tuan-tuan kasihan. Bukan saya udah habis dulu belajar maghrib. Belajar tak habis lah, maknanya yang formal sudah selesai lah. Oke, Sulaim As-Suyuti duduk di Jami' Taubah, Masjid Taubah, belajar mengaji dengan sebaik-baiknya. Lalu kemudian sebagaimana orang yang tak punya duit, tak punya apa-apa, bekalan beliau, makanan beliau hanyalah apa yang dibagi oleh orang kepada dia pada saat itu. Kalau ada orang bagi makan, makanlah dia. Kalau sehari tersebut tak ada yang bagi dia makan dan bagi dia duit, tak ada duitlah dia. Satu ketika sudah 2 hari dia tak makan, sebab tak ada yang bagi makanan kepada. Bayangkan 2 hari tak makan, kita setengah hari tak makan pun dah macam ayam disembelih kan tuan. Dia 2 hari tak makan, 2 hari 2 malam tak makan. Masuk kali hari yang ketiga, dia rasa macam aku nak mati lagi. Sekarang sudah sampai ke derajat darurat dia cakap. Kalau darurat, makan bangkai pun halal kan tuan. Dia pikir bangkai apa yang nak saya cari, tak ada apa juga bangkai. Akhirnya kalau sudah sampai darurat ini, saya rasa ambil hak orang lain, istilahnya mencuri pun insya Allah halal lah. Kalau begitu sudah mati lah. Akhirnya dia kemudian naik di atas atap Masjid At-Taubah, dan rumah-rumah pada saat tersebut dan sampai sekarang, sebelum dihancurkan oleh Bashar Assad, rumah-rumah tersebut adalah bersambung satu sama lain. Atap dia bersambung satu sama lain. Macam kita rumah teres kan? Tapi teres kita atapnya tak boleh orang jalan lah. Tapi kalau dia semua atapnya boleh bersambung satu sama lain dan dia datar. Dia kemudian naik ke atas Masjid At-Taubah, dia lompat ke rumah seorang penduduk, dia jalan ke setiap atap yang ada di kawasan tersebut. Dia tengok kanan kiri, kira-kira rumah siapa yang boleh dia masuki, yang boleh diambil makan saja untuk mempertahankan hidupnya. Jalan ke atas, ada tengok seorang perempuan, astagfirullahaladzim, dia lari lagi, jalan lagi ke tempat lain. Sampai satu ketika dia mencium bau masakan yang sangat sedap dari sebuah rumah. Orang tengah lapar, sensitif. Bau apa saja sedap tuan-tuan. Macam kita lah di pasar ni kan, yang selama ini kita tak suka sangat ikan masin pun, kalau tengah puasa ikan masin rasa macam sedap sangat baunya. Dia pun tergoda dengan bau masakan tersebut. Dia cari-cari dari mana di rumah masakan tersebut ternyata lahir datang daripada sebuah rumah. Kebetulan tingkap pun terbuka. Dia turun, dia masuk ke dalam tingkap tersebut, pergi direct ke dapur. Lalu ditengok di atas, di dapur tersebut ada sebuah kuali. Api masih hidup, tapi masih kecil saja, tak besar, kecil saja. Cuma setakat nak memanaskan masakan tersebut. Dia buka kuali ini, dia tengok, Masya Allah, telah masak satu masakan khas yang biasa dimakan oleh orang Syria, yaitu bazinjan mahshi, terung berisi daging. Saya suka makan ini dulu. Terung, contohnya kita lubang dalamnya, kita buang isi, kita ganti dengan daging yang mafro, daging yang dicincang, masukkan. Sedap betul. Lapar. Masak bau pun sudah sangat sedap. Kemudian dia, apalagi yang tunggu tuan-tuan, sudah lapar, sudah 3 hari tak makan. Dia ambil 1 biji terung tersebut, dia makan. Tapi apabila 1 gigitan dia gigit, saat itulah imannya kembali balik. Dalam hati dia merasa sangat bersalah. Macam tadi kita jagarkan, orang mukmin apabila merasai pengawasan Allah Subhanahu wa taala, ketika dia melakukan kesalahan, dia merasa sangat bersalah walaupun dia sudah sangat darurat pada saat itu. Dia makan, gigit, dicakap, astagfirullahaladzim, apalah aku buat ni? Aku seorang pelajar agama, ngaji Al-Quran hari-hari, mengaji ilmu agama hari-hari, tapi masuk
masuk ke rumah orang dan mencuri. Astagfirullah, dia menjadi sangat menyesal. Dia letak kembali terun tersebut, dia tutup kuali itu, dia naik keluar lagi dari tingkap, naik lagi ke atap, jalan lagi kembali ke masjid At-Taubah, tempat dia tinggal dan mengaji. Dia masuk ke dalam masjid, kebetulan Syekh tengah mengajar, ramai macam ini. Dia pun duduk di belakang sana, tuan-tuan. Dia cakap, apa cakap Syekh ini saya tak dengar lagi dah, sebab sudah hampir pingsan karena terlalu lapar. Sudah tak perasan lagi apa yang diucapkan oleh Syekh. Dia cuma duduk saja, duduk dengar sampai habis pengajian. Orang semua bersurai, tak ada lagi sesiapa di dalam masjid tersebut melainkan dia dan gurunya, Syekhnya. Tiba-tiba seorang perempuan datang ke dalam masjid, memakai niqab. Niqab tahu kan, tutup muka. Orang Syria sampai sekarang yang masih menjaga hukum agama, dia akan tutup sampai mata pun tak nampak. Mata pun tak nampak.